ASEAN Interpolottún modot magedde. Mog bagi ibáre rukíbolla, mui essé wá supply goredde éntu rukíbolla, endilla mui essé wá ókkol bekanuni goredde yínottú rukíbolla buliyóre Interpolore modot magedde yíano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora dujja Rohingya bái boináin ókkol? Onora beggún gom asó buli acá gorómor. Aijja 31 tarík, 12 mac, 2025-ot Arkan Daily News or torfóttu onora beggúnore istekbal gorómor. Arkan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de hóbor ín óiye de Arkanor Busidongor Sóforangor mazé Mog bagiye noiya Mog fara ekkán boá goráiye de, e Mog ókkolore zon foti foti átiyar dorái donor zoriya Rohingya ókkololla dor foida óigiyoi de hóbor. Arkanor Tendwar mazé Mog bagir thíkana ókkolor mazé military saikkonsiye fongara bum sarigwá loi hámla gorónor zoriya Mog bagi ókkol mori giyói de ítarar hóbor. Mog bagiye WYBC ore fade thiañ hínottún 70% thiañ átiyarolla estemal goré buli hoiyóre military saikonsir torfóttun elan goijjé de hóbor. Arkanor Mondur mazé asé de Rohingya Musolman ókkolore Mog bagir torfóttun bola zori átiyar dorá dibolla kucíc gorédde tolla Rohingya Musolman ókkol Bangladecót zaibogólla buliyóre toiyari lodde hóbor. Aiyó aijjar hóbor ókkolore furusat sai. Arkanor Busidongor Sófarang hóde fara yíanor mazé Rohingya ókkolor fara ókkolore adamabazi gorí hári loi Mog bagiye noiya Mog fara ekkán boá gorái dil. E noiya Mog farar Mog hínore Rohingya ókkolore dor dibolla, Rohingya ókkolor loiyóre bol goríbolla buliyóre fottí gór gór, fottí zon zon átiyar gosái diyé de hóbor ekkán faa giyé. Endilla noiya goríyóre oinno oinno zagattún osinno Mog ókkolore aní baade Rohingya ókkolor zaga, zobin, fara ókkolore hári loi Mogore gosái di, Mogore Rohingya fara gánore Mog fara banai baade yala Rohingya ókkolore Mog híne domki dedde, endilla hóbor ó faa zar. Endilla Mog ókkole domki doronor zoriya Rohingya ókkol dorolla buliyóre asé de hítar óddo farattún neeli zaibólla buliyóre kucíc gorédde héndilla yó hóbor ókkol mazé lot faa giyé. Yar age fara yíanor mazé Mogor gór nuaccíl, Mog fara nuaccíl. Mog bagi ibáye oinno oinno hontú hontú Mog ókkolore aní baade Rohingya ókkolor fara ókkolore loi, gór ókkolore loi Mogore gosái diyé. Gosái donor zoriya asé de baki Rohingya ókkol de asé fara yíanor mazé agor dóilla gorí solafira gorí nofarér. Age ze rasta bái aitté, hé rasta bái ehón áñçi nofarér. Áñçile mottor, yían añárar fara, añárar edhákottú tuáñra nuaiccó, tuáñra ó odhákottú zo hén hoi baade Mog ókkole Rohingya ókkolore yala noiya kanun cíkar. Mog ókkole Rohingya ókkolore age estemal goittó de rasta ínore estemal goittó noder. Toi kessúkkan óile mottor ítara átiyaror bol dehái, átiyar niyalai dehái, baade Rohingya ókkolore domki der. Faijja ókkole hoódde ehón de aijjó domki dedde. Muúmikká zaiyóre añárare keén goré hoódde yían to hoi nofari. Mog ókkole endilla Mog pablik ókkolore zodi Mog bagiye átiyar dedde óito gile añárar sefti gán hoçé asé, hén hoiyóre Rohingya ókkole ferecani zahér gorér. Yían óiye de Busidongor Sófarangor hóbor. Ar uggwá hóbor óiye de Arkanor Tendwe Miyune Ngapeli Miyu hóde zaga yíanot mazé saikonsir torfóttun fongara bum sarigwá maronor zoriya becá beci Mog bagi ókkol mori giyói de héndilla hóbor uggwá faa giyé. Disemboror 29 taríkka háñzinnar thaimor mazé saikonsir torfóttun háwayi hámla uggwá goijjé. Háwayi hámla íbar mazé fongara bum sarigwá mari di félonor zoriya foóila ebbaror mazé duwá maijjé, ar ebbaror mazé duwá maijjé. Héndilla sarigwá bum maronor zoriya becá beci Mog ókkol, Mog bagir dai ókkol mara giyé de yían riport motafek foriyóre lof faigiyé. Héndilla Pongara bom sairgúa maronor zoriya no zon Mog bagi moriyóre 14 zon Mog bagi de asé deñra óiye. Héndilla morigiyé goi de hére bútore Mog bagir midiya ókkolor torfóttun elan goríyore duniyare afsús gore fán, duniyaiye militerire de asé hóraf hoibólla bóliyore morigiyé goi de hére bútore 4 bosóijja, 10 bosóijja, 12 bosóijja, 15 bosóijja yó sair zon asé buli hoiyóre héndilla duniyar muúntun guragara fuaindor sára ókkolore dehár. Hakikotor mazé mosjid hín de asé beggúlun Mog bagiya. Toi Mog bagir thíkana borabor maijjé de Saikonsir torfóttun thíkana ín óiye de Linda Yekua hoó de ekkán fara, ar ekkán de asé Cingenji Yekua hoiyóre fara. Duiyán zagar mazé ekkánor mazé Pongara bom duwár dóre mariyóre no zon manúic mara giyé, héndilla 14 zon manúic de asé deñra óiye. Tóile gór de asé ekkure tinnán furiyóre hótoro óigiyé goi. Toi héndilla bella bella Mog bagir torfóttu de iín añáráre héndilla genocide goijjé de héndilla mikká hoó de eriya. Añáráre target gorí maijjé, tuáñráre noki target gorí maribó de. Toi ítarare target gorí marilé pablikore maijjé buli hoó de eriya. Mog bagiye international community re aró bisar dedde military Saikonsire condemn goríbolla. Tui maijjós de yián hóraf goijjós, pablikore maijjós, tui genocide gorór héen goríbolla ri. Héndilla Decemberor 25 tarikká yó Tenduer mazé de asé háwayi hámela uggúa gorónor zoriya maiyafua uggúa yó mara giyé buli hoiyóre Mog bagiye aró hoiyé. Tóile háir, onoráre zanibálla buli hóbor yián zanai di. Toi Moge honó zendilla leké beggúlun sóiyi no. Mog bagi morilé pablik moijjé hoó de eriya. Yián to añára to hoi fari. Mog bagi zodi pablik moijjé hoilé ítara ín ki moijjé de ín to añára beggúne zani. Duniyaiye yó zani. Ar uggúa hóbor iyé de, Mog bagiye WABC re fade thiañ hínottún 70% thiañ de asé átiyar kinibolla estemal gorér buli hoiyóre military Saikonsir torfóttun elan goijjé de hóbor. Tóile hóbor ibá sóiyi né nosóiyi? Hóbor ibá 100% or mazé 100% sóiyi. Añára beggúne hoi fari Arkanor bútore Mog bagiye WY hondilla gorí supply gorér. Bormar mazé zaga bozagar mazé Mog bagiye WY ókkolore hondilla gorí besakina gorér. Bangladecor kemor mazé WY ókkol keéngorí foóñsar. Bangladecor fottí zaga zaga WY ókkolore keéngorí foóñsar. Dhaka bazaror dec ókkolor mazé, Indiyar mazé, Thailandor mazé, héndilla zedukkún dhake dukor dec ókkol asé, Malaysiar mazé, fottí decor mazé Mog bagiye WY ókkol supply gorér. Fúañti fúañti Ruáingga ókkolore lukunkun gorér. Bidecor mazé foóñsar. Toi foóñsaibar fúañti fúañti manúic ó mari féler. Ín duniyaiye record gorí raikké no ni? Military Saikonsir torfóttu aró hoódde Mog bagiye bóle international levelot asé de héndilla mui ese uá gaáin ókkol loiyóre fúpong goijjé. Fúpong goríyóre hítarattú ítara átiyar kine, toi ítara, hítarattú de asé aró héndilla WY ókkol banade mecin ókkol, dadu sewa ókkol, dadu pisi ókkol kine, kemikal ciz ókkol kine, ítara de asé ítarare WY ókkol supply goré, bodola bodoli. Toi hín goríyóre de asé bála gorí thiañ fa. Thiañ híntu de asé 70% thiañ de asé átiyaror mazé estemal gorér. Hétolla Mog bagi ibá mani bicí bol óigiyoi de. Hétolla Mog bagi ibáye Ruáingga ókkolore engori mari faredde eriya. Military Saikonsi aró hoódde duniyaittú modot magedde. ASEAN, Interpolottún modot magedde. Mog bagi ibáre rukíbolla. Mui ese uá supply gorédde héntu rukíbolla. Endilla mui ese uá ókkol bekanuni gorédde, yínottú rukíbolla buliyóre Interpolore modot magedde yíano hóboror mazé lof failam. Toi hóbor yían faiyóre Mog bagiye aijjó honókkan añára noó toó buli hoiyóre hañda hañdi no de, yar age zendilla dil, héndilla aijjó kessú Kaintu gattor fottún kessú no hoó. Toi tará kessú thaim loór, mumikká zaiyóre hoibó, no hoibó de no, añára no, añárare gollot elzam lagadde, héndilla hoibó deri. Kintu duniyai to iín moór mari raikké, rekod gorí raikké, Mog bagi terrorist ibáye keén gorédde yían. Tóile ar uggúa hóbor iyé de, Arkanor Mondhúr mazé asé de Ruáingga musolman ókkolore Mog bagiye ádamabazi goríyóre Arkanor zobinottún niyalai dibolla kucíc gorér. Hondilla gorí hoilé, ádamabazi goríyóre fara ókkolor mazé ai, Mondhúr mazé zaga bozagar mazé Ruáingga ókkolor fara ókkolor mazé ai, Mog bagiye Ruáingga ókkolore átiyar dóribolla zur gorér, átiyar dóribolla zur gorér, Átiyar nodóille bóle tuáñra Bangladecót zoogói, yían mane ki hoóddiya? Tuáñra de átiyar nodóriba. Nodórodde óigile tuáñra rasta uán basi loiba, Bangladecót zagói de yían. Átiyar nodórodde óigile tuáñrattú Bangladecót zagói buli hoiyére ítarare zur gorér. Tóile tin kisímor manúic mager, ek kisímor de asé maiyafuain manúic, ítarare bóle training dibo, átiyar dibo, nizor fara, nizor thon tagwe goríbolla. Ó mare, sóiya Ruháingattún bóle yala, nizor faraganore kagoi gorá forer. Nizor farare kiyólla kagoi gorá forer de? Ó ARSA ye loi felibo de tolla. Ó mare, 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 mare. Añára Ruháinga ókkolottún ARSA loi mili baade Mogore mari baade na, deccán añárattú loi fela forer de. Yían tuáñra añárare ki cíkon, añára ki bekuf né? Allahu Akbar. Ruháinga koumore bekuf banai feler de no? Arek kisímor manúic óiye de asé, oinor fulic, oinor fulic loi buli hoiyére training di, lorair maze ARSA loi lorai óile, héndilla ARSA loi lorai óile, lorair maze muntu di felaibólla. Sóiya, héndilla military loi lorai óile, lorair maze muntu di felai mari felibolla. Ar uggúa de asé, hoicca hoicca fuain ókkol, ítarare bóle céde ekot di felaibólla. Céde ek mani muúmor cúrot. Muúmor cúr hoilé hoçé lorai gorí diba, ére muúmor cúrot. Muúmor cúrot dile, hoilé sat ma more din ítarare. Muúmor cúrot maze di felaibólla. Muúmor cúr hoilé hoçé lorai gorí diba, lorai goille lorair maze uggúa muúmor cúr asé. Hoilé sat maze marile ítara mori zagói diri. Hére bóle di felaibólla. Sóna bazi ól. Toi tuáñra hín zodi gorí nofaró de óigile, átiyar dóri nofaró de óigile, tuáñrare di de añçá sagan, añárare gosái di felo, Bangladecót zoogói. Hén hoór bóle ar motto. Toi añárar murubbi ókkole hoódde, tóile ite de añárare, añárar báiyain ókkolore, añárar bóinain ókkolore, duwá gorí Ruáinga asé de ínore, tuáñra zoogói hén goiyére lati mari nela di félai diyé, yián honó átiyar dóribolla kucíc gorédde noó. Sóiya. Ite diyán rasta loiyé dé. Ekkán tuáñra ki zaiyóre átiyar dóriyóre guli hái mori zaibagói, náki zobin yiánottún dase asté asté kutta kure les fundot diyé fán goríyóre Bangladecór zobinot zaibagói. E diyán rasta diyé dé Ruáinga ókkolore. Maiyafuain ókkolore dó basi tún dó báiyain ókkol. Añára honó hálotor maze añárar Ruáinga cómazor izzotdar maiyafuain ókkolore baár kúle zaiyóre duk goittó nodi, bor ham goittó nodi, añára murat zaito nodi, kétit zaito nodi, al sazor maze zaito nodi, mas saito zaito nodi. Kiyólla? Añára Ruáingar maiyafuain ínore añára izzot gorí de, añára izzot goríyore, añára duk goríyore tarare hábaitam de. Añára ítarare duk goittó nodi de. Héndilla añárar izzotdar maiyafuain, norom maiyafuain ínore Mog bagiye de asé baár kúle niyalai, hé, átiyar dórai di baade ottisar goríbolla kucíc gorédde noó, mor báiyain ókkol. Tóile mor báiyain ókkol, ze tará Mog bagir átiyar dóriba, tuáñra gollot goríba. Tuáñrattú zodi honó rasta no tákile, tuáñra ARSAr héçe zoogói, tuáñra ARSUr héçe zoogói, tuáñra Ruáingar mujahidinor ze honó gurufot zaiyóre tuáñra gólogói. Tuáñralla yián bála torika. Tuáñra Mog bagir átiyar no dóriba. Mog bagiye tuáñrare ARSAr loi lorai gorédde óigile muntu dibo de. Buzón né? Tuáñra jahannami mora moriba de. Tuáñra cóhidi honódin no óiba. Etolla tuáñrare agottú request. Ó mor adoijja Ruáinga báiyain ókkol, tuáñra faille ARSAt gólogói. Tuáñra faille ARSAt gólogói. Tuáñra faille añárar Ruáingar mujahidinot gólogói. Tuáñralla yián bála óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.